Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence Meeting gindumara han Department of Education Borongan City Schools Division Office ha pagpiho nga tuhay talwas hadton pagbalik han learners nga maabot hin sobra 18,000 an ihap ha 58 nga public schools ha bug-os nga dibisyon tikang it siyam nga adlaw han klase hit Hunyo 8. Ulos han pagpapasalamat ni DepEd Borongan City Schools Division Superintendent SDS Dr. Gorgonio Diaz Jr. ha national government agency, sa lokal nga mga pamunuan ug ha partner organizations ha padayon nga pagsusuporta ha OBE campaigns nga diri la malampuson kundi tinuod nga exemplary. Pahayag ni SDS Diaz, quote, "Taon-taon, hindi kayo nag-atubiling tumugon sa aming panawagan sa walang sawang pangako at commitment kung saan ang ating nakaraang OBE campaign sa hindi lang naging successful, they were truly exemplary," unquote. Gintagan liwat nga hinduon an importansya han papel han ngatanan nga stakeholders ha pagsiguro nga talwas, tuhay ug inspiring iton pag-abri klase yana nga tuig. Sigon pa ni SDS Diaz, quote, "Education is an ecosystem and you're its vital lifelines," unquote. Samtang hini nga convergence meeting, nagkamay-ada liwat hin press conference kon diin iginplastar han school heads in pira nga concerns. Adton may kalabutan hit Pantawid Pamilyang Pilipino Program na 4Ps, nga unta an unob nga pagproproseso han mga dokumento hin asay utro igpatuman. An partisipasyon hit 4Ps parent beneficiaries ha aktibidades sa eskwelahan sugad hit bintakasi ngan unta an 4Ps settling coordinators in mismo asay adton makipagkoordinar ha mga opisyal hit eskwelahan ngan iginsuhestyon ha Cope Incorporated Eastern Visayas, usa nga non-governmental organization nga unta ig-upod liwat iton Parent Values Education, labot pa han mga programa nga iginpapatuman hini para hit mga batan-on. Iginsayod pa ni DYES Station Manager, Mrs. Ruth Abunda, adton polisiyang igpapatuman hit DepEd an no cellphone during classes nga sumala kan Curriculum Implementation Division Chief Dr. Hazel Medeses, an mobile phones in pwede gamiton para hit instructional purposes, ug ini nga gadget in diri kukumpiskaron, ipipinid anay samtang nagklaklase. Ngan an no homework during weekends in ig-iimplementar ngada han learners nga nagkikinahanglan hin remedial nga pag-aram. Naglalaom hi SDS Diaz nga pagkakaurusa in diri mapapakyas an ginlalauman han Boronganon learners, an talwas, tuhay, nakakadasig nga pag-abri hit klase yana nga school year 2026-2027. Quote, "Naghihintay ang ating mga mag-aaral, Borongan learners, and together we will not fail. Yan ang aking inaasam," unquote, malinaumon nga pahayag ni SDS Diaz. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.